Ҫулӑма сӳнтериччен ӑна асӑрхаттарни вырӑнлӑ. Ҫакна шута илсе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи пушара хирӗҫ ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен уйрӑмӗнчи специалистсем, йӗрке хуралҫисем тата тӗп хулан Мускав район администрацийӗнче ӗҫлекенсем рейда тухрӗҫ. Вӗсем уйрӑм ҫуртсем вырнаҫнӑ урамра пулчӗҫ. Пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Хӗрлӗ Ту урамӗ ҫырмаллӑ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кунта ҫуртсем ҫума-ҫумӑн лараҫҫӗ. Ытларахӑшӗ йывӑҫ пӳртсем. Вут-ҫулӑм тухас пулсан питӗ хӑрушӑ. Унсӑр пуҫне ҫулсем ансӑр, пушар машинине кӗрсе тухма кансӗр. Шыв илмелли вырӑн та пӗрре кӑна. Рейда хутшӑнакансем килсем тӑрӑх ҫӳрерӗҫ, хуҫисене пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене аса илтерчӗҫ. Кӑмӑл тунисене ҫуртри кӑмакисене тата электричество тытӑмне тӗрӗслерӗҫ. Пурне те памяткӑсем валеҫрӗҫ. Вӗсенче инкек тухас пулсан ҫынсен хӑйсене мӗнле тытмаллине, ӑҫта шӑнкӑравламаллине ӑнлантарнӑ. Чи малтанах ачасене хушатпӑр, ашшӗ-амӑшсене шӑрпӑк тавраш ачасене алла тыттармалла мар, вӗсене хӑйсене пӗччен килте хӑварма тӑрӑшмалла мар, газ плитасем патне пыма вӗсем ан пыччӑр, вот, хӑйсем пӗччен чӗртме ан тӑрӑшчӑр ҫав япаласене тесе калатпӑр. Мускав районӗнче кӑҫал 27 пушар пулнӑ. Вут-ҫулӑмра пӗр миллион та 700 пин тенкӗлӗх пурлӑх кӗлленнӗ. Икӗ ҫын суранланнӑ. Пушарсем час-часах ачасем алхаснипе пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вырӑн ҫинче туртнипеле тата мӑрьесене тӗрӗс мар вырнаҫтарса хуни пирки, кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курни пирки тата электрохатӗрсемпе усӑ курни тӗрӗс мар усӑ курни пирки те пушарсем тухаҫҫӗ. Рейд усӑллӑ пуласса, ҫынсем сӗнӳсене асра тытасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Кашни хуҫалӑхра огнетушительсем пулнӑ пулсассӑн питӗ кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн пушар машини вӑл хӑвӑрт ҫитеймесен те пултарать. Вырӑнта огнетушитель пулсан пушара хӑйсемех сӳнтерме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа инкек те сиксе тухмӗ. Ҫакӑн пек рейдсене яваплӑ службӑсем кашни эрнерех ирттересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.